Faccio watching, generalmente Era una cosa per ridere quella Hello there Boom! Si Un altro Oddio Oddio il Top King Oddio Oddio È la prima venta kill del Top King Maronolo Carmine In questa stagione 13 Siete pronti per il video? Si signor Capitano Non ho sentito bene Rivedete un po' Si signor Capitano E let's go Ma questa Questa non è August ragazzi Questo è il test per vedere che cazzata sei E poi in turno dovrebbe collegarci a questo Porca troia Ma ti direi quasi più fiume che montagne in realtà Però in montagne ci so pure di avere il fiume Porca troia Fiume Coglione Meste pure sul cazzo adesso per una bannamita sta chat Madonna ragazzi Iro è entrato in chat Scrive Coglione Meste pure sul cazzo adesso per una bannamita sta chat Iro Io sai che sono sempre dalla parte dei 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 chatters Quindi non solo te banno Ti dico pure che Tu vado nella travolta E tu vado sul cazzo Vai Sei libero Piro Sei libero Vola Mente Non la cerchi bro Non la cerchi per quello Se no uno si chiama Cristian Se la cerca mate Fica valanga eh Ostri che champagne Settimana bianca Eh che c'è Kindred eh Ma che caccio Si vede a far chiusetto eh Ah tiè Ma no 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 Ma come è possibile Eh ma non è possibile Per cosa sai come si siano subito su Twitch Per sbaglio subito da un tipo Chiamato che non lo sopporto Porca miseria Questo è un problema nella mia pista Come famo? E questo è il Ghost Jacks guys Ah Porca troia È in casino qua È in casino Oddio Tutto tranne tasso rosso Tutto tranne tasso rosso Tutto tranne tasso rosso Tutto tranne tasso rosso È in casino Ma c'ho più ansia adesso Che quando gioco un flip a poker Com'è possibile? Ma quanto ci mette? Boh Leggi il link sopra Ma come Gryffindor? Orca madre Ma come Gryffindor? Ma come Gryffindor? Ma come Gryffindor? Oddio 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 Distrutta Oddio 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 Ma se me la faccio sempre Le faccio le amiche Come me le scopo È vero ma dal nome Allora ricordati sempre Ricordati sempre Che se c'è un'amicizia Con qualcuno Vuol dire che quella persona Ha un interesse In te Ok Poi che interesse è Però un interesse c'è per forza Se no Non sei amico Con qualcuno Se non hai un interesse No Che cosa possiamo fare noi Cerchiamo qual è quel caviglio Quell'interesse E puntiamo tutto su quello Capito Tutto su quello bro Fai all in Fai all in E poi quella dice Madonna lo sai Ultimamente Ti sto guardando con altri occhi E pia sto cazzo in bocca Troia E dai e no Capito Subito dritto Che ma oddio Ma perché ho flash in height In sto matchup io Eh mamma Mi ci dopona Come faccio Come faccio Ma ho arrivato Perché mi framano questi poi Eh C'hanno ragione Eh ma Eh ma Le sporzette È un mondo Cazzo Eh Santi Dio Ciao No È un god Dio Mannaggia Ma come se fa Ma come se fa Mi sono distratto Mi madre De la Vi rompi i coglioni Ma come se fa Porca miseria Ma come se fa Ma come se fa Ma come se fa Dai dai Che ce l'abbiamo Ok Ok Venga Venga Mova Wait Il Top King, signori He knows Che palle, oh Sto arrivando verso qua C'è pure Bard Ma io sono preso una ulti di Jinx in faccia, ho 30 HP Baito Gwen Ma da una moto di sostenere, l'avevo toccato a Mantealing Buona Broski C'è la ult quella Mi ricevevi tanto? Non pensavo fossi così broken come campione No Ma che suoni sono? Da quando era forte Non c'è Capito No Nodus Infertus Niente Ho imparato la magia per denotare le persone Ma Il vostro canale vi mando bacione e ci vediamo Non so quando Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao